Schéine gudde Mëtten. Hei ass Regards croisés am Mudam tëscht dem Jean-Marie Biwer a mir selwer, ech sinn de Serge Tonnar. An dat baséiert op eng Zesummenaarbecht, déi mer gemaach hu mat dësem Buch, dem Tao Te King, oder Dao De Jing, wéi et richteg ausgeschwat gëtt, vum Lao Tse. Dat ass e Wierk, wat aus dem sechste Joerhonnert viru Christus ongeféier staamt, e chinesescht Wierk. An et sinn 81 ganz kleng Texter, déi vum Wee schwätzen, vum Tao. De Wee ass am Fong hei den Urzoustand vum Liewen, aus deem alles kënnt a wou alles zréckgeet, de Grondprinzip, deen, wann ee wéi e Meeschter et fäerdeg bréngt, no him ze liewen, e Liewen a perfekter Harmonie erméiglecht. Dat ass e Wierk, wat am Fong guer net ze iwwersetzen ass, well et geet schonn am Ufank, heescht et schonn direkt, dass dat, wourëm et hei geet, den Tao, dass een dat guer net kann a Wierder ausdrécken. Dat, wat keen Numm huet, ass den Ufank vum Ganzen. Et geet also am Buch iwwer eppes, wat keen Numm huet, wou een iwwerhaapt net driwwer schwätze kann, an dat an engem Text, deen net kann iwwersat ginn, vun engem Auteur, deem seng Existenz net nozeweisen ass, an enger Sprooch, déi ech net kann an déi och net wierklech ze iwwersetzen ass, Chinesesch. An all dës Steng um Wee waren awer och an engems de Grond, fir de Wee iwwerhaapt ze goen an ze versichen, déi 81 philosophesch-spirituell Texter an d'Lëtzebuergescht ze setzen, well et keng richteg Iwwersetzung ass. Et ass e Pamphlet géint den Egoismus, eppes wat och haut ganz aktuell ass. Et ass wuel philosophesch a spirituell, mee heiansdo och ganz konkret an net abstrakt a mat gudde Rotschléi, wéi ee besser duerch d'Liewe ka kommen. Mir maachen am Ufank elo vun dësem Nomëtteg eng kleng Meditatioun mam Magali Leners, ongeféier eng Véierelstonn. An dono liesen ech aus dem Wierk mat, ech liesen an ech performen mat Téin a mat Musek, och esou eng Véierelstonn, 20 Minutten. An dono ënnerhalen ech mech da mam Kënschtler selwer, dem Jean-Marie Biwer. Hu mer en Gespréich zu zwee hei, wou Dir och kennt gären intervenéieren. Thank you. Wierder si ganz einfach an och liicht ëmgesat, an dach versteet kaum ee se a follegt menger Stëmm. Meng Doten hunn e Grond, meng Wierder hu Virfahren, déi mannst hu si verstanen, déi mannst verstinn och mech. Ma deen, dee mer vertraut, erkennt och, wat ech soen. E Meeschter kennt de Wee, seng Kleeder sinn aus graffer Woll, säin Häerz aus rengem Gold. Wann s de mech wëlls kennen, da kuck an dech eran. Déi déif Rou ass ëmmer an iwwerall. Si kënnt aus der éiweger Mamm, der éiweger Mamm hir Léift ass de Grond vun all Liewen, ouni Ufank, ouni Enn, an ons alleguer. Si wierkt an engem Stéck. Aus dem Wee koum dat eent, aus deem engen dat anert. Aus zwee goufen dräi, aus dräi gouf déi ganz Welt. Alles wat lieft, huet dat eent a sech an dat anert ëm sech. Den Otem vum Liewen hält déi zwee zesummen. De Wee, deen ee ka goen, ass net de ganze Wee. Den Numm, deen ee ka soen, ass net de ganzen Numm. Dat wat keen Numm huet, ass den Ufank vum Ganzen. Mam Numm fänkt dat Eenzeelt un. Wie sech fräi mécht vum Verlaangen, erkennt a sech dat Ganzt. Wie voll ass vu Verlaangen, erkennt nëmmen dat Eenzelt. Dat Ganzt an dat Eenzelt hunn eng an déi selwecht Quell, an déi Quell ass d'Däischtert. D'Däischtert bannent der Däischtert. Duerch si geet et wéi an d'Liicht. D'Leit mengen, de Wee ass grouss, awer schwéier ze erkennen. Ma grad dofir ass e grouss. Géing een en näischt erkennen, da wär et net de Wee. Um Wee fënnt een 3 Päerelen. Déi éischt ass d'Léift. Déi zweet ass d'Zefriddenheet. Déi drëtt ass d'Zréckhalung. Wien d'Léift kennt, ka couragéiert sinn. Wien zefridden ass, kann deelen. Wie sech zréckhält, ka virgoen. Courage hunn ouni Léift, deelen ouni Zefriddenheet, virgoen ouni Zeréckhalung, all dat bréngt just Verdierfnes. D'Léift ass staark am Ugrëff an déi bescht Verteidegung. Si ass et, déi de Mënsch ka retten. Mir verbannen 30 Speechelen. D'Form kënnt aus deem wat do ass. De Sënn kënnt aus deem wat net do ass. Zréck heem, dat ass dem Wee seng Richtung. Noginn, dat ass dem Wee seng Kraaft. Alles kënnt aus dem Sinn. Sinn gëtt mam Net-Sinn gebuer. Waasser. Näischt op der Welt ass méi duuss, näischt op der Welt gëtt méi no. An dach ass näischt méi staark, fir dat wat haart ass ze duerchbriechen. Dat Duusst iwwerwënnt dat Haart, dat Schwaacht iwwerwënnt dat Staarkt. Keen op der Welt, deen dat net weess, an awer keen, deen dono lieft. Dofir seet de Meeschter, Wie bereet ass, all Schold op sech ze huelen an all de Misär ze droen, ass staark an duuss an engems a ka sou d'Mënsche leeden. De Wee ass wéi eng Quell, et hëlt ee vum Waasser an et kënnt es ëmmer no. An hirer Déift gläicht dës Quell dem Ursprong vum Ganzen. All Schäerft gëtt stoppeg, all Schäin gëtt blatzeg, all Onrou leet sech, alles fënnt seng Ordnung. Déi éischt Quell, kee weess vu wou se kënnt, an der Däischtert, ma ëmmer do, scho virun all Gottheet. Wou ass den Ënnerscheed tëschent Jo an Nee? Wou ass den Ënnerscheed tëschent Gutt a Béis? Muss een denken, wéi déi aner denken? Muss ee fäerten, wat déi aner fäerten? Déi aner si lëschteg wéi op der Kiermes. Ech eleng si stëll wéi e Puppelchen, deen elo nach net laacht. Ech trëllen duerch d'Géigend wéi ouni Doheem. Déi aner hu Fërdeg, ech eleng hunn näischt. Ech sinn wéi e Geck, verluer a verjaust, déi aner kloer a hell, ech däischter an dréif. Déi aner wierke gescheit. Ech sinn deen, deen näischt weess. Déi aner wierken nëtzlech. Ech sinn deen, deen näischt kann. Ech hu keen Zil, wéi d'Waasser am Mier, gedriwwe vum Wand, hin an hier. Ech sinn net esou wéi déi aner. Ech drénken un der éiweger Quell. Wien d'Welt wëll huelen a veränneren, dee bréngt dat nimools fäerdeg. D'Welt ass eng helleg Form, déi net besser kéint sinn. Wie se verännert, dee verdierft se. Ween un hir festhält, dee verléiert se. A sou ass d'Liewen, heiansdo vir sinn, dann nees hannen, heiansdo goen, dann nees raschten, heiansdo staark sinn, dann nees schwaach ginn, heiansdo opstoen, dann nees falen. Mat Recht a Reegel regéiert een e Land, mat Disziplin an Éiergäiz féiert een eng Arméi, mat Zréckhalung gewënnt een déi ganz Welt. Wat méi Grenzen a Verbueter, wat méi Aarmut am Land, wat méi Fändelen a Waffe, wat méi Onrou an der Welt, wat méi Suen a Geschäfter, wat méi Scholden op de Leit, wat ee méi Gesetzer mécht, wat ee méi Verbrieche schaaft. De gudden Herrscher seet sech, Looss et gutt sinn, an d'Leit ännere sech vum selwen. Uecht ass Rou, an d'Leit gi vu sech aus glécklech. Maach keng Geschäfter, an d'Leit gi vu selwen zefridden. Schaf keng Verbueter, an d'Leit bleiwe vu sech aus reng. Wann de Wee verluer geet, kommen Gesetz an Moral. Mësstrauen a Lëstheet dauchen op, mat hinnen d'Schäinhellegkeet. Wa keen Aklang méi an de Familljen ass, si Respekt a Léift nëmmen nach Wierder. Wa groussen Zodi tëscht de Länner ass, ginn d'Leit zu blanne Patrioten. Wien iech gutt heet, weess näischt vu sech selwer an ass Guttheet grad dowéinst. Falsch Guttheet weess nëmme vu sech selwer an ass keng Guttheet grad dowéinst. Wierklech Dugend ass net opdrénglech a stellt keng Usprëch. Moral ass opdrénglech. Relioun ass opdrénglech a stellt Usprëch. Politik ass opdrénglech a mat Leit verfollechen, léist se de Drock an zwéngt de Leit hir Reegelen op. Sou, wann der wëllt, da kënnen de Jean-Marie an ech nach e klengt Gespréich féieren. Regards croisés heescht et. Dat ass d'Begéinung hei vum Jean-Marie Biwer a mir. Déi Begéinung, déi dat Buch ervirbruecht huet, den Tao Te King, den Dao De Jing. Jean-Marie, wëlls de dech vläicht hei, ech bréngen däi Stull mat. Geet dat? Kéinten och ouni Mikro schwätzen, mee mir brauchen e Mikro, well mer och live um Internet sinn, wou vläicht e puer Leit nokucken. Ech fänken un, Jean-Marie, he? Ech hunn näischt preparéiert, mee ech zielen vläicht kuerz, wéi et zu eiser Zesummenaarbecht komm ass. Dat ass e Buch, wat ech zënter siwe Joer oder esou, wat mech e bësse begleet. An aus Spaass hunn ech iergendwann, wéi ech mer e bëssen Auszäit gegënnt hunn, versicht dat op Lëtzebuergesch ze iwwersetzen an ech hu fonnt, et géing gutt fonctionnéieren och ze iwwersetzen. Et ginn x Iwwersetzungen an all Iwwersetzung ass komplett anescht. Et sinn ëmmer e bëssen Interpretatioune vun dem Text, deen all Iwwersetzer mécht. A wéi ech bis ugefaangen hunn, dat fir mech ze maachen, dunn hunn ech zeréckgeduecht eemol un eng Emissioun um rtl, wou ech de Jean-Marie gesinn hat a wou hie genau vun deem do Buch geschwat hat. Dass dat och e Buch ass, wat hien. einfach geschriwwen, ob en net Loscht hätt, dat Buch mat ze illustréieren, wa mer dat géinge maachen. An de Jean-Marie war direkt domat averstanen. Mir hunn eis net richteg kannt, vu gesinn just. A mir wossten och net, wat géing bei deem Buch erauskommen an ob et iwwerhaapt géing verëffentlecht ginn. Mee mir hu mol einfach esou ugefaangen, drun ze schaffen, sou Jean-Marie. Ech hunn hien awer kannt aus dem Radio. Dat war deen, deen ëmmer op Belsch Plage wollt fueren. Also Belsch Plage, dat ass do, wou de Lao Tse wunnt. Et war e bësse méi komplizéiert. De Serge, dee koum bei mech, also koum erop, mir hu mat telefonéiert. Du hunn ech gesot, da kënns de erop. Du si mer spadséiere gaangen. An du huet e mir gesot, ech wëll den Lao Tse, also den Tao Te King an d'Lëtzebuergescht iwwersetzen. Sot ech, dat ass eng gutt Idee. Kanns du Chinesesch? Du sot en, nee. Du ass scho gutt ugaangen. Du huet e gesot, ech man dat mat däitschen, franséischen, engleschen Texter, wéi mir alleguerten. An du si mer getrëppelt, du huet e gesot, ech ging dat gären op Lëtzebuergesch iwwersetzen. An sot ech, wat wëlls de dermat maachen? Da sot en, ech ging gären e Buch erausginn. Da sot ech, hues de Verlag, deen dat mécht? Da sot de Serge, nee. An dofir wollt ech dech froen, dass de mer een, zwee, dräi Biller dofir méchs, fir, fir dat erauszeginn. An do hunn ech geduet, do hunn ech mer direkt bei mir geduet, dat do, du fënns ni e Verlag, deen esou en dréchenen Text, esou en onbekanntenen Text zu Lëtzebuerg publizéiert. Wat soll een do maachen? Do hunn ech den Tao Te King nach eng Kéier gekuckt, déi, déi ech doheem hunn. Ech hunn franséisch Versiounen, däitsch Versiounen. An du hunn ech geduet, dat si jo eenzel Ofschnëtter wéi e Gedichtband, wann s de wëlls. Da gees de hin an da méchs de pro, pro Ofschnëtt, pro Abschnëtt ee Bild, eng Illustratioun, déi der iergendwéi kënnt an deem Kontext, wou s de grad gelies hues. An du léiss dat kommen, wéi de Wand bléist oder wéi Waasser fléisst eben. An du sinn ech a Frankräich gefuer an do hunn ech doru geschafft, ugefaangen. Den éischten, dee gesot huet, du bass verréckt, dat ass meng Fra, wéi ëmmer, dat seet dat scho säit, säit 40 Joer, iwwer 40 Joer, well ech hu mech net méi ginn. Ech hunn eent gemaach, zwee gemaach, dräi gemaach. Et war am Fong geholl fir méi auszeroue vun der Aarbecht vun doheem. An du hunn ech dem Serge déi geschéckt, well haut geet dat jo iwwer meng Fra huet en Handy, dee fonctionnéiert net wéi mäin, deen ëmmer aus ass. An do hunn ech dem Serge dat geschéckt, ee Bild, zwee Bild, dräi, no siwe Biller sot e, so wat méchs du? Sot ech, ma jo, ech maache pro Text ee Bild. An du huet e gesot, du bass verréckt. Du sot hien dat mer dat och, sot ech, ech weess, gouf mer scho gesot. An dono huet en ëmmer geknoutert, well ech war a Südfrankräich An ech hunn ëmmer op d'Mier gekuckt all Dag. An de Serge sot, ech iwwersetzen dat op Lëtzebuergesch. Du hunn ech aus der Erënnerung, fir him eng Freed ze maachen, e puer Bierken esou dra gemoolt, fir och en Alibi ze hu fir datt en net soll duerch den Telefon mir eng an d'Akaul schloen. An dat goung dann esou weider. Ganz zum Schluss gouf et extrem. Du sot en, ech hunn et awer an d'Lëtzebuergescht iwwersat. Sot ech, kee Problem, da molen ech do nach d'Rout Bréck dra, sot ech, ne. Do, wann Der ganz gutt dohanne kuckt, da gesitt Der och nach d'Rout Bréck ganz kleng an deem allerleschten, ne. Mais bon. Jo, also geknoutert hunn ech net wierklech. Ech war extrem frou natierlech dodriwwer. Mee ech hunn effektiv geduecht, esou eng Illustratioun vun engem Buch, dat ginn der vläicht maximum eng Dose Biller, mee hei sinn der dann 81 draus ginn. A meng Inbox ass ëmmer méi voll gi mat Biller. An jo, d'Resultat ass ëmwerfend, fannen ech. Et sinn Biller derbäi, wou een direkt den Zesummenhang iergendwéis mam Text erkennt, an anerer, wou se net esou, wou den Zesummenhang net onbedéngt direkt ze erkennen ass oder och net onbedéngt néideg ass, dass et en direkten Zesummenhang ass. Wéi, wéi bass de do virgaangen? Ech ginn do e Beispill. Do ass zum Beispill, also dat éischt, wat ech net wollt maachen, dat ass, ech si keen Chines, dee virun 2600 Joer a China lieft. Ech sinn e Lëtzebuerger, deen. E bëssen awer schonn. Heiansdo, jo, vläicht, ech weess et net. Mee ech wollt et net, ech wollt et net, ech wollt et net ouni Respekt maachen, mee ech wollt et awer och net an enger, an enger Zäit festbannen, well fir méi ass deen Text zeitlos. Also eppes, wat wouer ass bei iergendengem Philosoph, ass ëmmer wouer. Soss, soss klappt eppes mat senger Philosophie net. Dat ass ganz einfach. An et si Saachen, Texter gewiescht, wou de Lao Tzu iwwer männlech a weiblech schwätzt. Ee Mann, dee sech senger Weiblechkeet net bewosst ass. Ech weess net méi genau, ech hunn et net méi am Kapp, well ech hunn et op Franséisch gelies. Dem Serge säin Text hat ech nach guer net, dee war jo nach net fäerdeg, dee war amgaang gebuer ze ginn. Awer ech hunn dat gelies. Wéi mécht een dat, wéi dréckt een dat aus? E Mann, dee sech senger Weiblechkeet net bewosst ass, an eng Fra, déi sech hirer Männlechkeet, déi ass net komplett. Also esou Texter muss een illustréieren. An do sinn ech op e Floumaart gaangen zu Saint-Raphaël wor dat, an do hunn ech en Dinky Toy, dat ass esou e klenge Spillauto aus de fofzeger Joren, deen huet ausgesinn wéi den, esou e bësse wéi den Trump, esou en amerikaneschen Auto. Ech hu geduet, bon, dat ass männlech genuch. An du hunn ech deen op esou eng plastiks Dëschnapp mat Blummen, wéi se an de fofzeger Joren déi, déi, déi ganz ellen Dëschnappe gesat. Awer d'Blummen, dat war esou immens weiblech. Du hunn ech do deen Tramauto do op déi Dëschnapp gesat an do hat ech mäi, do hat ech mäi Bild, ne, fir déi Kéier, ne. Dat ass heiansdo ganz komesch, ne. An wat huet dann dat Buch fir dech virdrun, virdru bedeit oder wat s de jo och schonn ëmmer iergendwéis bei der has oder wéi hues de dat entdeckt? Ech hunn, ech hunn et als jonke Kärel gelies. Ech liesen heiansdo dran, heiansdo packen ech déi Saachen do net. Ech liesen, ech liesen och aner Saachen. An der Philosophie liesen ech ganz vill. Fir mech ass de Lao Tzu e bëssen eng chinesesch Parallel zu deem, wat den Epikur an Europa wor, also am ale Griichenland. Dat heescht, et ass e ganz prakteschen Denker. Et ass keen, onbedéngt kee metaphyseschen Denker. E schléisst d'Metaphysik net aus, mee si ass him irrelevant, well fir hien ass alles eent. An dann huet een an Europa ee wéi de Platon, wou d'Chrëschtentum sech och ganz séier drun orientéiert huet, dat ass déi aner Schinn, an dat hues de a China beim, beim Konfuzius. An iergendwéini war et elo vir kuerzem, hunn ech gelies, datt et do eng Legend gëtt, wou déi zwee sech och an d'Hoer kritt hunn e bëssen dowéinst, ne? Well den, de Konfuzius, deen huet mat Gesetzer a mat Moral an esou weider fonctionnéiert, während de Lao Tzu, deem woren esou Saachen eigentlech Wurscht, an dem, dem, Dem Epikur och iergendwéi war him dat Wurscht. Also deen huet, dat war net dat Schwäin, als dat en duergestallt ginn ass, mee dat wor e Mann, deen huet gesot, All Kand, wat ech kucken, dat wëllt glécklech ginn, glécklech sinn. Also wëllt all Mënsch glécklech sinn. A firwat, wat brauch ech, fir glécklech ze sinn? En Daach iwwer dem Kapp, eppes fir z'iessen an e Glas Waasser an eng Plaz fir ze schlofen, ouni datt ee mech nervt. Dat ass net vill, mee dat geet duer fir mech, fir glécklech ze sinn. Dat ass Epikur an de Lao Tse ass ganz no do derbäi. Also praktesch se wonschlos. Huel wat kënnt, akzeptéier et a stell an a fro net, verlaang net ze vill. Et gëtt jo gezielt, de Lao Tse hätt an der Administratioun, an der Stad, am Staatsapparat geschafft souzesoen, a wéi en du gemierkt hätt, datt do näischt méi ze rette wär, huet en sech zeréckgezunn an wéi en iwwer d'Grenz koum, fir sech aus dem Stëbs ze maachen, da sot dann de Mann un der Grenz, sot, Ah, ech loossen dech eriwwer, mä looss mer deng Weisheet hei, an dunn hätt en dat heiten dann op d'Blat bruecht. Der Legend no krut e gefrot, Ech loossen dech just eriwwer, wann s de mir deng Weisheet matdeels. An du sot de Lao Tse, Dat geet net. Well déi ass net a Wierder auszedrécken, mee ech kann der a Wierder de Wee dohinner, deen dech kann bei d'Weisheet féieren, dee kann ech der soen. An dat ass der Legend no deen Text do ginn. Jo, mer hunn nach Leit hei, vläicht Froen oder eng Remark ze maachen oder iergendeppes ze soen. Mir kënne gären nach Ried an Äntwert stoen. Wann net, Dann invitéiere mer Iech nach dem Jean-Marie seng Ausstellung hei nach ze genéissen. D'Biller vum Tao hänken och dohannen ëm den Eck. Et ass de leschten Dag haut, Jean-Marie. Du hues vill Zäit hei verbruecht. Mir hunn eis heiansdo gefrot, ob s de hei géings iwwernuechten. War och déi lescht Zäit doduerch, dass Visite guidéeë wann d'Leit gefrot hu fir dass ech se soll maachen, da goufe ganz Gruppen, déi goufen an immens vill Leit opgedeelt, well et ëmmer nëmmen 10 Leit dierften eran. An dann hat ee 4, 5 Visite guidéeën am Dag, da war een owes e bësse geriedert. Well op eng gewësse Manéier soen ech jo awer ëmmer dat selwecht, et ass just fir d'Leit, wou et nei ass. An dat owes dann, da war ee midd. An déi zitt sech dann, wann dat hei elo och eriwwer ass, zitt se sech och nees e bësse méi zréck. Jo, ech hunn dat gëschter schonn annoncéiert, dass, och wa se mech loossen, well et ass nach e bëssen, muss alles op déi richteg Plaz zréck. Déi Biller hei si meeschtens a Sammlungen, praktesch alleguerten. A wa se déi richteg Biller op déi falsch Plaz bréngen, dann hunn ech e Problem. Dat hunn ech schonn alles erlieft, dofir weess ech net, firwat ech dat soen, mee ech hoffen, dass et klappt. Ech kréien och nach een, ech hunn ee reservéiert, net dass du engem Falschen dat liwwers. Ech hat ee reservéiert aus dem Tao, ne? Ech hunn mir fir dat alles opgeschriwwen. Ah, jo, jo, net, net dass du engem Falschen dat liwwers. Ech mole just, dat ass mäi Gehier an esou weider, meng Mémoire. Bon courage. Ok, villmools Merci alleguer, Merci och dem Magali a Merci dem Luca. Merci Iech all.